Muraho neza. Hama uyu munsi ndashaka tuvugane ku bantu bafise hagati y'imyaka 20 na 30 kuduga. Iyi video namba woba uri hagati y'iyo myaka ico no kubwira nuko iyi video ari iwawe. Hama rero tugiye kurabira hamwe abasore bari hagati y'imyaka 20 kuduga. Hari amakosa bashobora gukora, ayo makosa bashobora kuyakora bakisanga bageze mu myaka 30, bagasanga bibateye ingorane, bagasanga bitumye batagera ku kintu bipfuza. Rero uyu munsi ndashaka kukubwira ibintu 10 bishobora kwangiza umusore ari hagati y'imyaka 20 na 30 kuduga. Hama jewe ndiko ndagushikiriza kino kiganiro ni Ntirampa Pascal. Ibiganiro tukaba tubicisha ku muhora wa Ukuri ku Mafaranga. Hama ico no gusaba namba uri mushasha ngaha kuri Ukuri ku Mafaranga, ico no gusaba nuko ukora sabone kugira ngo imisi yose twauploadinze video uzozuba uwa mbere mu kuronka notification. Hama ubu nyene mbikubwiye namba bamaze kubikora, urakaza neza kuri Ukuri ku Mafaranga aho utazigera wicuza kuba waratujoininze. Hama ikintu ca mbere, abasore bari hagati y'imyaka na 20 na 30 bashobora gukora ugasanga birabangirije, ni babasore babaho badafise intego. Kuko iyo ubayeho uri umusore ukaba udashobora kumenya ico ushaka gushika ku buzima bwawe, ni nkuko numva no kugereranya n'ubwato bushobora kugenda mu nyanja butazi iyo buriko buraca. Rero ico no kubwira ku myaka ya 30, ni imyaka no kubwira ko ari imyaka yo gushiraho fondation, nuko no kubwira ko ari imyaka yo kubaka kazoza kawe. Kuko mu gihe uba ugifise iyo myaka, ni mu gihe uba ufise inguvu, uba ugifise imbaraga, uba ushobora gukora kandi ugakora cane, nuko wokora cane muri iyo myaka 20. Ukabaho uri umuntu ufise intego, ukarondera amahera, ukaraba nka business ushobora gushiramwo amahera, nuko woba ufise intego. Hama ikindi kintu naco ca kabiri gishobora kwangiza abasore bari hagati y'imyaka 20 na 30 kuduga, ni ikintu co kwizerera mu mahirwe. Kuko hariho abasore ushobora gusanga bizerera mu mahirwe hakwizerera mu kazi. Kuko iyo wizerera mu mahirwe birangira ata terambere ushitseko. Kuko gukira ntabwo ari amahirwe, gukira bigusaba discipline, gukira bisaba yuko ubihindura akazi, ukabigira akazi ka misi yose. Kuko gukira harya bisaba kubira ivyuya bro. Gukira bisaba gukora, gukira bisaba kwiyumvira, gukira bisaba gutekereza. Rero nuko utokwizerera mu mahirwe, ahubwo wokwizerera mu kazi kugira ngo iterambere ryawe ribandanye ryiruka ku muvuduko wo hejuru. Hama ikindi kintu naco ca gatatu noshobora kubwira abasore bari hagati y'imyaka 20 na 30 kuduga, boshobora kwirinda kugira ngo ntigishobore kwangiza ubuzima bwawe, nuko bokwiga kudasesagura amahera. Kuko mu bisanzwe amahera uko ameze, amahera aho yateye arakura. Rero amahera nuko ushobora kumekanwa nayo, ukamenya ati amafaranga yanje ninjije, ukamenya ati ninjije aya, ukamenya ati ayo nasohoye naya, ukabanza ukarora ati mbega iki kintu ngiye gusohorako amahera ndabona yuko kizonyinjiriza. Ugafata ayo mahera ukayashira muri, ukaraba nk'ikintu yashoramo kishobora kunguka, ugakora investissement, kuko navyo ni vyiza. Rero nuko nobahanura gufata amahera yanyu mukayabyaza yandi mahera, kuko
amahera ameze nk'abasirikare. Abasirikare rero iyo batumye ku rugamba baragenda kurwana bakakuzanira imbohe. Rero n'amafaranga nayo uko ameze ushobora kuyatuma ku rugamba nakakuzanira amafaranga. Rero nuko mukwiga kubyaza amafaranga mukabyaza ayandi. Ikintu naco numva noshobora kubwira abasore bari hagati y'imyaka 20 na 30 coshobora kwangiza abo basore, ni igihe ushobora gusanga ari abasore bakunda ibintu bibanezereza. Ugasanga ni ba bantu bikundira kwigira mu makrebe, ugasanga ni ba bantu bikunda kwigira mu nzoga, ugasanga ni ba bantu bakunda kuba bibereye bari kumwe n'abakobwa, ugasanga umwanya wabo wose bawusize muri ivyo bintu. Ico nokubwira coco burya kugira ngo ugere ku iterambere nuko wiga gukora cane, kuko ivyo bintu uvyishinze usanga ahubwo biriko birakwicira focus. Usanga ivyo bintu biriko biragutesha umwanya, usanga ivyo bintu vyawe biriko biragusesaguza amahera yawe kandi ata kintu bikumariye. Rero nuko wovyirinda. Ikintu naco ca gatanu gishobora kwangiza abasore bari hagati y'imyaka 20 na 30 ni mu gihe usanga ari wa musore usanga hakuvuga ngo akore ikintu agaca abona umenga ntihari bwagere, akavuga ati nzogikora ejo, akavuga ngo nzogikora mu mwaka uza. Ico kintu rero ntabwo ari ico, kuko ubunebwe harya n'umwasi w'iterambere. Rero ico nokubwira coco kugira ngo ibintu bizoze bigenda neza nuko ushoboye kwiyumvira nk'ikintu nuko uciyumvira hamwe ugaca ugira kugiparatika, nivyo aba ari vyiza, apana kuvuga ngo nzogikora ejo. Burya ico nokubwira coco namba ubona umwaka uheze ukabona imyaka 2 iraheze, burya umunsi ugiye burya ntabwo ugaruka, burya harya umwaka ugiye ntabwo ugaruka, burya harya umwaka ugiye ubugiye. Niyo mpamvu ubona abakiri bo barashoboye kubisobanukirwa. Mu gihe umuntu arosa amahera uca usanga yaciye aza gufata abandi bantu agacagura imyanya yabo. Rero harya umwanya nico kintu ca mbere gikaze. Rero nuko gukuramwo ubunebwe ukamenya ko gutangira yuko ari uwo munsi none, ugatangira uwo munsi ugakora, apana kuvuga ngo nzotangira ejo. Tangira uwo munsi, kora. Gukora bisaba kubira icuya, gukora bisaba gukora nyene ugakora n'inguvu, kuko gukira inzira igoye, ni inzira igoye kandi bisaba kuyizirikako mpaka uyigezemo. Hama ikintu naco ca gatandatu numva noshobora kubwira abasore bari hagati y'imyaka 20 na 30 coshobora kwangiza abasore, ni ikintu numva cerekeranye no gukora siporo. Mvuze gukora siporo uruca wumva yuko ari ibintu vyerekeranye n'amagara, kuko mu gihe udakora siporo, mu gihe ambara gufungura urya nabi, mu gihe ushobora kuba udasinzira ngo usinzire neza, kuko ivyo utabikora neza ivyo ushobora gusanga bigutwara inguvu. Kandi tutibagiye yuko kugira ngo utere imbere, kapitale ya mbere umuntu afise n'ubuzima. Mu gihe udafise ubuzima, mu gihe utabayeho neza, nta kuntu kumwe wotera imbere. None wokwiyumvira gute? Umva wokwiyumvira gute uri umuntu urya nabi, uri umuntu udasinzira? Yumvire nk'ubu ukaba uri nk'umusore ugasanga ufise nk'imyaka nka 25 ariko ugasanga inda yaraje igera ku mavi, ugasanga ibisusu bigenda bimeze ukuntu. None wumva nk'ubu aho iterambere urimo, wumva niwaguma uko, wumva uzoshobora gushika ku myaka 40, 50, wumva uzoba usigaye ungana gute? Iyumvire, raba uje muri siporo, ukore siporo, wiruke, ukore ibintu nyene bimeze neza, kuko igishoro ca mbere n'ubu buzima. Mbe urazi yuko kuronka amahera ukiri mutoya ukayaronka ariko mugabo ugaca usanga ugiye gusaza ya mafaranga uyivuzamo, usanga bibabaje gose. Rero ico nababwira nuko kugira ngo
ushike kw'iterambere nuko mwokwita ku mubiri wanyu, imibiri yanyu mukayitako. Hama ikintu naco cindi numva noshobora kubwira abasore bari hagati y'imyaka 20 na 30 gishobora kubangiza, ni igihe ushobora kuba uri umusore ukaba ubana n'abantu bashobora kuba bagutesha umutwe, kuko umwe niwe yavuze ngo mbwira abantu 5 mugendana nkubwire uwo uriwe. Mu bisanzwe iyo ugendana n'abantu ata migambi bafise nawe usanga ata migambi, ariko mu gihe nyamba uri nk'umusore ugira 5, namba uri umusore ugira 6 ariko abantu 5 mugendana, akaba ari abantu bakora ibintu vy'ama business, akaba ari abantu bakora ibintu vyinjiza, we nawe n'impaka uzosanga nyene wisanze mw'abo bantu, ko bizoja hose uzosanga wisanze mw'uwo mugwi w'abantu. Rero nuko woraba abagenzi ufise, ukaraba nyambara abagenzi ubona ataco bakumariye mu buzima, ukabivanamo ukabareka, ukabandanya inzira yiwawe, kuko inzira yo gutera imbere si urufatanamendo, ni inzira y'umuntu wenyene. Rero nuko woba ku giti cawe ukaraba nyambara abagenzi ubona ataco bakumariye ukabakura mu buzima bwawe. Reka tumere nk'abanyarutsa kuko tubona umenga video ikirarambirana. Ikintu naco c'8 umusore afise ari hagati y'imyaka 20 na 30 yoshobora kwirinda kugira ngo ntikimononere iterambere ryiwe, nuko woba umusore wiga kandi ukiga ibintu bishasha. Nimba ari ikintu gishasha ukakimenya mu bambere, kuko ubu vyaroroshe, ufise telefone ukaba ufise na internet, nta kintu kimutomenya, isi uyifise mu kiganza vyawe byose ubikurikiranira hafi. Rero nuko wo kwiga ibintu bishasha, kuko kwiga ibintu bishasha bizanana n'amahirwe. Nuko burya ikintu umaze kubona, iyo umenya ikintu mu bambere, ico kintu ugaca umenya kuntu kivyaza umusaruro, mu bisanzwe usanga wabaye umukire. Sico kimwe n'umuntu aba aje mw'ico kintu bwa nyuma. Hama ikintu naco c'9 numva noshobora kubwira abana abasore bari hagati y'imyaka 20 na 30 coshobora kubangiza, ni igihe ushobora kuba uri umusore ukaba watangiye kuronka amafaranga make make, ariko ushaka kwerekana yuko wakize. Burya ikintu nokubwira, kirazira kuba kuyerekana nk'umwami, ukiyerekana nk'umwami kandi atabasirikare ubona uraronka ushobora kugwanira ubwami bwawe, kuko iyo wiyerekanye nk'umwami atabasirikare ufise ubona bashobora kugwanira ubwami bwawe, ni hamwe baza bagukubita igitero ugaca usanga uryamye hasi, ugasanga bagusize hasi. Rero ico nokubwira nuko nyamba ubona warose amafaranga makeya, nuko wokwiga kuyashora mu bintu vyunguka, ukayagura nk'imitungo itimukanwa, hako uyajana mu bintu vya reliability, ahubwo ubishira mu bintu vyunguka. Ugashobora gusanga nk'uburose nk'amafaranga hari mu gishoro, ugaca usanga bigiye kwigurira umuduga, ariko ugasanga muri wa muduga harimo ibindi bintu bari gushobora gukoramwo kandi byo guteza imbere. Kuko ugiye kuraba abantu b'abakene bashaka kugaragara nk'ababosi, ariko ababosi nabo bagashaka kugaragara nk'abakene. Tutibagiye yuko uko umukene aguma ashaka kwigaragaza nk'umukire, ariko abandanya aguma aba umukene. Mu gihe hoho umutunzi abandanya kwigaragaza yigira nk'umukire, umukire we abandanya kwigaragaza nk'umukene, akabandanya aba umukire. Rero ikintu naco numva tosozerera ko arico canyuma, nuko wokwigirira icizere. Burya iyo uri umuntu ukaba utifitiye icizere, ugasanga umuntu akubwiye iki, ugasanga nturi ntawe mpagaze, usanga ari wapi. Ariko mu gihe ufise wigiriye icizere, nubwo uriko uratambuka bakabona yuko wifitiye confidence, n'umuntu aravuga ati urya muntu kwera bijya bintu ariko aravuga nivyo. Nubwo uriko urabahenda bivaye n'ukuntu wewe nyene wigiriye icizere, abantu barateba bakakwemera. Abantu barateba bakakwemera bakavuga ati bijya bintu urya muntu ariko aravuga nivyo, karatari navyo. Rero kugira ngo ushike ku nzira y'iterambere, nuko wokwigirira icizere kandi bigasaba yuko ugakora cane. Rero ikintu numva nosozerera ko ndabatekerera nk'impanuro,
ikintu numva nobwira abantu bari hagati y'imyaka 20 na 30 nuko nababwira iyo aba ari imyaka yo kwiyubaka, ntabwo aba ari imyaka yo kuvuga ngo uriko uriyangiza ngo usesagura ibintu. Muri iyo myaka 20 na 30 nuraba ibintu ushoramwo, nuraba ibintu ushiramwo amahera, amahera azokuvyarira andi mahera. Apana gufata amahera uyajana mu bintu bidashobora kukwinjiriza. Rero ico nokubwira, ikintu ushobora guhitamwo uwo munsi nico uzosarura ejo. Nyamba uyu munsi uriko urakora cane ukitanga n'inguvu, mu myaka iri imbere uzoba uriko uraruhuka urya ivyo wabiriye akuye. Ariko mu gihe nyamba uba uri umusore ukaba uri ngaho wiraramiye ukaba ataco uriko urakora, nuko mu myaka iri imbere iza uzoba uriko uravunika kurusha. Kuko ubu hoho muri myaka 20 urafise inguvu, ushoboye gukora, ushoboye kugira ushoboye gukora buri kintu kimwe cose, ariko inguvu zawe ugaca uzicarika. Ariko mugo ntibibagire yuko uriko urasaza. Hama ico nababwira ku bantu baba bafashijwe kwa kino kiganiro, nuko bokora sabone bagakora like, kuko iyo bakoze like YouTube ihita ibona yuko ngaha yuko dukora ibintu vy'ingezi, twigisha abantu ibintu vy'akamaro. Iyo YouTube nayo igaca ibona guca yohereza iyo video ku bantu benshi bashoboka. Rero like ni ingenzi cane. Tutibagiwe yuko ngaha aya kwicano yacu ya ukuri ku mafaranga dusanzwe twacisha ibiganiro vyerekeranye n'amafaranga hamwe n'ibiganiro vy'inkundo. Namba wumva iki kiganiro hari ico coba cagufashije, nuko ukwandika ngaho muri commentaire ugashiramwo agatima. Ciao ciao.